Жокускайга быйыл билдирилибит бир саналаны сылын түмүктү бүгүн Япак терилте базатыгар Гаанан транспоры сапар апкалыр саңа станция үлөгө кидди. Уна газ уматыгынан үлөлөр 14 сабыз саңа автобус күлүстүрүн ого автобус муниципалдык терилтеге туттадылар. Станция аныгы андай дүгө бир бастын Аргентина коңгулуу оборудованиянан качылыбыт. Оттон автобустар курото олорун таар автопарканы кеңейтектир. Уна келер сайын булар Азия олорун уруттар кырдыларына ага спортивный оюнуларга келбит жөнү тагыктыр. Япак Только машиналар, вот автобусар, баранат, они редко варан заправка, ладно, ларгер, почти сылга, и кимиллион курдук бихе сэкономил их так вот. И только заправка варан ларгер. Олегим Аллах на заправке, мин хана вара, бихе ка, муп я пак дальше, экономическая и бейтен финансовый тюр хайдит игар, вон нека тогар, мин хана вара, блахан, орула у него.